Абон ӕппӕт Уӕрӕсе бӕрӕг кӕны наукӕйы бон. Гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты фыццаг хатт арӕзт ӕрцыдысты Гуыриаты Тамерланы номыл кӕстытӕ. Филологон наукӕты доктор, профессор, педагогон ӕмӕ социалон наукӕты академийы ӕцӕг уӕнг. Йӕ ном рымысынмӕ ардӕм ӕрбацыдысты йӕ ӕрдхӕрдтӕ, хӕстӕджытӕ, ахуырдзаутӕ, стӕй уазджытӕ ӕндӕр республикӕтӕй. Ирон ӕвзаг бауарзын кӕнын, стӕй ма ӕмткӕй наукӕ дӕр, уыдоныл ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл архайдта куырыхон ахуыргонд. Гуыриаты Тамерлан бирӕ азты куыста Цӕгат Ирыстоны педагогон институты. Йӕ наукон куыстытӕ йын зонынц канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Абоны кӕстытӕ та фидӕн ацафон хъуамӕ суой наукон конференци. Ӕрӕмбурд ӕй хъӕбӕр берӕ адӕн, берӕ ахургӕндтӕ. Уой туххӕн ма Тамерлан адтӕй нӕ хонх, аллихузи дӕр нӕ разамонӕг. Йӕ дзурд дӕр, йӕ алли дзурд дӕр мах нур дӕр ма нӕ зӕрди ӕфтуй, куд нин ахур кодтан, чи нин амудта нӕ ӕригон бонтӕй ардӕмӕ. Ма ачи бон ечи устур бӕрӕгбон ӕй, конференци арӕзт берӕ ахургӕндтӕ ӕрцудӕй ӕндӕр республикӕй дӕр, цӕмӕй ачи бон фӕууонцӕ йӕ хӕстӕгути хӕццӕ, ӕринимисонцӕ йӕ куститӕ, йӕ берӕ ӕнтӕстджийнӕдтӕ, науки чи бакуста, уони гъӕуама ӕримисонцӕ, ма сӕбӕл ӕрдзоронцӕ лӕмбунӕг.